Le soleil avait atteint toute sa hauteur. Il n'était plus furtif, entrevu et deviné, comme une jeune fille couchée sur un matelas vert d'eau et qui se fatiguerait les yeux à regarder à travers des joyaux arrondis, gouttelettes de pierres précieuses, opalines traversées de lumière, palpitant dans une atmosphère trouble, comme les flancs d'un dauphin qui bondit ou l'éclair d'une épée qu'on dégaine. Le soleil indéniable brûlait sans compromis. Il tapait dur sur le sable ferme et les rochers se changeaient en fournaises. Le soleil fouillait au fond de chaque mare, attrapait les poissons cachés dans les crevasses, mettait en pleine lumière la brouette rouillée, la blanche carcasse, ou le soulier dépareillé privé de ses lacets, pareil à un morceau de bronze enfoncé dans le sable. Chaque objet recevait de lui sa ration de couleurs. Les sables, leurs reflets innombrables, les herbes sauvages, leurs verts étincelants. Et il luisait aussi sur l'aride étendue du désert, sillonné par le vent, parsemé de monticules désolés, hérissés çà et là d'arbres rabougris aux feuilles sombres. Il illuminait les lys mosquées ornées de dorures, les frêles maisons roses et blanches des villages d'Orient, pareils à des châteaux de cartes, et les femmes aux cheveux blancs, à la gorge pendante, agenouillées dans le lit de la rivière et battant les étoffes craquelées étalées sur les pierres. Les puissants paquebots se frayant une route sur la mer étaient embrasés par ce calme regard du soleil, et sa lumière se glissait à travers les tentes de toile jaune sur les passagers qui sommeillaient ou se promenaient sur le pont, et la main sur les yeux cherchait au loin le rivage, enfermés dans les flancs palpitants et visqueux du vaisseau qui les transportait durant de longs jours sur les eaux monotones. Le soleil ruisselait sur les collines d'Orient encombrées de bâtisses. Il resplendissait sur le lit caillouteux et large des rivières, où l'eau diminuait et coulait faiblement sous les hauts ponts suspendus, à peine assez profonde pour recevoir le linge des laveuses agenouillées. Et les maigres mulets chargés de paniers posaient prudemment le pied le long de ce lit de cailloux branlants. À midi, la chaleur du soleil donnait aux collines la couleur grise de la pierre éclatée. Mais plus au nord, dans des pays plus riches de nuages et de pluie, les collines taillées à la hache semblaient reluire d'un feu intérieur, comme si un gardien allait et venait dans leurs profondes cavernes en s'éclairant d'une lampe verte. Le soleil, perçant l'atmosphère bleu-gris, descendait sur les campagnes anglaises. Il éclairait les étangs et les bruyères, une mouette blanche posée sur un poteau, le vol lent des ombres au-dessus des bois touffus du jeune blé et des foins en fleurs. Il frappait le mur du verger et le grain de la brique pointillé d'argent, moelleux et rouge, semblait prêt à se dissoudre en une poussière ardente. Les groseilles pendaient le long du mur, s'écroulaient en rouges cascades vernissées. Les prunes s'arrondissaient sous le feuillage et chaque brin d'herbe faisait partie d'une seule vaste et verte étoffe. L'ombre des arbres faisait comme une mare noire autour de leurs racines. La lumière, descendant à flots, fondait chaque feuille en une seule masse verte. Les oiseaux chantaient, des leaders passionnés qui ne s'adressaient qu'à l'oreille d'un seul être, puis se taisaient. Sautillant, pépiant, ils transportaient des brins de paille et des ramilles dans les sombres fourches des hautes branches. Couleur d'or et de pourpre, les oiseaux perchaient dans le jardin, où les arbres en fleurs répandaient leurs flots d'or et de lilas, car à midi, le jardin n'était désormais que floraison de richesse, et même l'obscur espace, caché sous les plantes, était vert, pourpre et or, quand le soleil s'y glissait à travers un pétale rouge, un large pétale jaune, ou quand il se laissait barrer le passage par quelques tiges au duvet épais. Le soleil tapait dur sur la maison, et les murs blancs reluisaient entre les fenêtres sombres. L'ombre verte des arbres s'encastrait dans leurs vitres, y retenant çà et là d'impénétrables disques noirs. De durs traits de lumière soulignaient l'appui des fenêtres.
et précisait à l'intérieur des chambres la forme des assiettes ourlées d'un bord bleu, l'anse courbe des tasses, la masse d'un grand vase, le dessin compliqué d'un tapis et le recoin formidable où s'alignaient les bahuts et les bibliothèques. Plus loin, commençait une zone d'ombre qui contenait peut-être d'autres formes, prêtes à être arrachées à leur voile de ténèbres, ou peut-être simplement de plus profondes épaisseurs de noir. Les vagues se brisaient et leurs flots rapides se répandaient sur la plage. Elles se soulevaient l'une après l'autre, puis retombaient, entraînant leur embrun dans la violence de leur recul. Un réseau de lumière diamantée tremblait sur leur échine teintée d'un bleu profond, qui ondulait comme le dos des grands chevaux en marche. Les vagues déferlaient, reculaient, puis déferlaient de nouveau, avec un bruit pareil au piétinement d'une bête énorme.